Seo cuid go na scéalta is mó bhíor tuairisc san teachtain seo. Bhí an tardú is suntasí le fiche bliana nuas líon an altaí ó thua a thug faoin ghaeilge gon eile bhéal. Tháinig ardú tríocha fan géad líon na naoine rinne staidir a teanga I gcomparáid leis an mbliana seo caite. Tháinig méadú líon an altaí gúrsa Tuairisc gon GCSE freisin a tháinig laidú líon na naoine rinne cuasa gaeilge. Fógraíomh gearlastí gradam fáilte tháireachta neireachtais an teachtain seo. Tá 9 leabhar déag animnaí go gradam I Hólabhain, gradam Réicscarló agus gradam go Bháildraí. Bronthar na gradam sa taibhearcha ag deireadh na míosa seo againn. Tá leagan sean-ghaeilge dhá réiteach go leabhar le Petit Prince ag an ggólacht fáilte tháireachta Edizión Tittenfass atá lonnaí I Neckarsteinach na Gearmáine. Sé Francesco Felici a chuir sean-ghaeilge ar sir. Níl dáta fáilte fógra go fóil. Tá takeíocht a tíise Micheál Martin fáilte ag an grúpa feachtais atá ag geireadh gaolcholáiste a bhunú I gluach na Coilte in Éar Chorcaí. Bhí criniú ag an grúpa leis tíiseach le dearnas agus tá súla go casa leis an aire éitichais Hildegard Neachtain in bhí se againn le na néalamh a phlé. Bhí iriseo go chuid Tuairisc dearan ó dúgáin ag imirta sonna héireann ag glufa idirnáisiúnta soccer an teachtain seo. Chua Common Soccer gaeilge chun na páirce in na Calaisteáine in Wolverhampton ina géad chlufa idirnáisiúnta. Tá Tuairisc iomlán ag dearan ar a glufa ar a suíomh anois. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc anois.